Alor sa, se enn molvi so liv. Alor, li kone liv la. Li ariv, pandan kado, li aprann 10 10. Alor, molvi sa, pe dir ekout sa. Me voilà caché Ahbash, une secte, une secte insolente, pleine de blasphème, critique et attaque faites sur les Sahaba par Abdullah Al-Halili, fondateur d'Ahbash. Continue. Li amenn nef pwin. Li lev nef pwin pou montre ki Sheikh Abdullah Al-Halili, li kont bann sahaba, li kont Hazrat Amir Muawiya, radiyallahu ta'ala anhu, pa Sunna Jamaat, et cetera, et cetera. Dan so trwaziem pwin, li dir, rebel, la, ouver zot paz, paz 12. Chek li dan zot paz. Dan zot paz, la paz 12. Paz 12. Nimero 3, rebel. Apre, an braket, paz 44. Wi. Alor, li met sa text arab la, sa, li pa inn kopie, kouma dir, li cut and paste. Alor, normalman, fer kouma dir, enn liv, li koumsa la. Kan, kouma dir, nou cut and paste, li roul, kouma dir, kare, kare koumsa la. Non? Kan ou cut, alor, li sorti kare. Me kan ou trouv, kouma dir, enn kare la, lalinn la vinn koumsa, right? Sa la, li aret la. Savedir, li pa inn fer, li koupe koumsa, sa. Li koupe, li amenn lor paintbrush, pa ki zafer. Alor, lerla, li gagn enn gom, li efas sa bout la, la, sa, la, fraz la kare la. Non? Ou konpran li koumsa. Alor, zot pou remarke, sa trwa lalinn arab ki linn done la, li al terminn lor lemo ma'a Ali. Li aret la mem la. Fraz la ti sipoze kontigne, me li pa kontigne. Alor, pa kapav, kouma dir, li koupe, mete la. Savedir, avek konesans, li efase la. Avek konesans, li efase. Wi. Aster, li sit sa bout la. Molvi sab sit sa bout la. Li dir lor paz 13, swiv li bien. Sayyidina Ammar radiyallahu anhu, un sahaba, un sahaba, un sahaba la, konpran? Un sahaba ki ti dan lekip Sayyidina Ali radiyallahu anhu dan batay Siffin, li vinn shahid. Hein? Dakor. Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn deza dir a Ammar radiyallahu anhu ki bann rebel ki pou asasinn twa. Sa ki dir sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li dir? Rasoulullah, li dir bann rebel ki pou asasinn twa. Right? Sa la, li servi lemo rebel la. Rasoulullah. Apre, li dir, vwala, bann Ahbash finn klasifie Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu anhu parmi bann rebel. Reflesi enn tigit. Lao, anplas, li dir Rasoulullah inn deza dir a Ammar, bann rebel ki pou asasinn twa. Aster, li dir, vwala, bann Ahbash finn klasifie Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu anhu parmi bann rebel. Right? Kouma li pe dir sa? Lor ki ground? Baze lor sa trwa lalinn la. Right? Alor, dan trwa lalinn la, ki kiksoz ki'nn dir ladan ki pe koz konsernan Hazrat Muawiya? Dan trwa lalinn la, li dir, "Taqtuluhu al-fi'atul baghiya." Sa se hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Qala al-Qadi fi Sharh al-Masabih. Qadi finn dir dan enn liv, dan so liv ki apel Sharh al-Masabih. Yuridu bihi Muawiya wa qawmahu. Kan Rasoulullah pe dir, taqtuluhul fi'atul baghiya. Alor, Al-Qadi, sa imam la, li, li pe dir ki Rasoulullah voule dir Hazrat Muawiya radiyallahu anhu e so group, so pep. Apre, li terminn sa kotasion. Li kontigne, li dir, "Wa hadha sarihun", e sa, li kler. "Fi baghyi ta'ifati Muawiya", dan rebel group de Hazrat Muawiya radiyallahu anhu, "alladhina qatalu Ammaran", bann ki finn asasinn Hazrat Ammar radiyallahu anhu, "fi waq'a Siffin", dan lager Siffin, "wa anna al-haqqa ma'a Ali", e ki laverite li avek Ali. Alor, Molvi Sab, li pran sa, li dir, vwala, bann Ahbash finn klasifie Sayyidina Amir Muawiya parmi bann rebel. Right? Pou li, Ahbash finn dir sa. Alor, li dir mwa paz 44, non? Get enn kou dan zot paz la, si zot gagn paz 44. Mwa, mo ena liv la avek mwa la. Right? Paz 44. Paz 44, sa text ki linn dir la, li pa dan 44, li dan 45. Text ki linn dir la, li pa dan 44, li dan 45. Savedir, mo donn zot toulede paz. 44, 45, mo donn zot la. Zot gagn? Paz 44, 45. Alor, remarke paz 44, lafin, dernie paragraf. Li mete la. Li mete, "Wa qala fi mawdi'in akhar." Sa la ki ve dir sa la, Sheikh Abdullah Harari ve dir, e li finn dir dan enn lot plas. Savedir Sheikh Abdullah Harari ki li pe fer la, li? Li pe sit enn lot alim, enn alim so parol la. Akoz sa li pe dir, "Wa qala fi mawdi'in akhar." Pou kisannla li pe dir la? Letan ou get lao, ou retrouv deziem paragraf omilie la, li mete, "Wa qala al-Munawi fi sharh al-Jami' as-Saghir ma nassu." Li donn so text enn, letan li kontigne lot paragraf, li dir, "Wa qala fi mawdi'in akhar." Li dir dan enn lot plas. Kisannla li dir? Allama Abdul Raouf Al-Munawi. Li dir dan enn lot plas, min sharhihi, dan so komanter, ala al-Jami' as-Saghir. Ala al-Jami' as-Saghir, se enn liv, mo donn zot fotokopi la. Sa. Right? Faydul Qadir, Sharh al-Jami' as-Saghir lil Allama al-Munawi. Right? Sa liv la. Alor, li pe dir, ki li dir enn lot plas. Ma nassu, apre, so text, li koumsa, li donn text la. Remarke, lor nassu, li met enn nimero, nimero 3. E sa nimero 3 la, anba, li donn nou referans la. Li dir Faydul Qadir, volim 6, paz 365. Right? Alor. Faydul Qadir, letan nou tourn paz lot kote, nou retrouv paz 365. Right? Bon, bliye li pou lemoman, nou kontigne sa, seki Sheikh Abdullah Harari. Li dir, "Wayha Ammar." Wayha Ammar, an braket, sa se hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, an braket la. Bil jar ala al-idafa. Sa explikasion Allama Munawi sa. Bil jar ala al-idafa wa huwa Ibn Yasir. Setadir Ammar ibn Yasir. Apre li kontigne, li vinn lor paz 45, li pran taqtuluhul fi'atul baghiya, sa braket la, an braket la, sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa bout la ki Molvi Sab inn pran. Sa bout la, Molvi Sab inn pran. Li dir, lerla li kontigne, qala al-qadi. Kan pe dir qala al-qadi, kisannla inn dir sa la? Sannla ki pe dir qadi inn dir. Allama Munawi inn dir. Right? Allama Munawi dir, قال القاضي في شرح المصابيح يريد به معاوية وقومه. Apre li dir, وهذا صريح. Kisannla ki ve dir وهذا صريح؟ Allama Munawi. Allama Munawi pe dir, هذا صريح في بغي طائفة معاوية الذين قتلوا عمارا في وقعة صفين وأن الحق مع علي. Ay, fraz la kontigne, pa kontigne? Oubien li arete kouma molvi sab inn arete? Chek toulede la. Verifie toulede. Donk, ou trouve fraz la kontigne. Li pa aret lor Ali, li kontigne. وهو من الأخبار, swa nou dir li maribat oubien murayyabat. Nou poz kestion, kifer molvi sab, li'nn aret li lor Ali, e sa bout la, وهو من الأخبار المغيبات la, li'nn tir li. Kifer? Kifer inn tir li? So rezon, parski zot inn fini blam Sheikh Abdullah Harari, swadizan Sheikh Abdullah Harari, li pa krwar ilm ghaib Rasoulullah. Zot inn ekrir dan pamfle, par isi, dan kozri, zot inn pile lor internet. Sheikh Abdullah Harari, bann ahbar, zot pa dakor avek ilm ghaib. Letan molvi sab lir sa fraz la, وهو من الأخبار المغيبات, setadir, sa se parmi bann informasion de ghaib ki Rasoulullah inn done. Right? Molvi sab, li dir, hein? Si nou al dir sa, be, bann la pou al dekouver. Alor ki li'nn fer, li efas sa bout la, la, li tir sa, zis pou, kouma dir, kasiet laverite la, la. Sa montre ki dan liv Sheikh Abdullah Harari, li pe dir, li'nn sit bann oulama, zot parol ki, seki Rasoulullah inn dir konsernan Hazrat Ammar, sa se enn sign ki pe montre nou Rasoulullah se ilm ghaib ki Allah inn donn li, li'nn donn informasion ghaib. Savedir, zame Sheikh Abdullah Harari li'nn kontredir ilm ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa enn. Alor, molvi sab, li servi sa pou dir ki vwala bann Ahbash. Nou pran aster Faidul Qadir. Faidul Qadir, dernie paragraf, paz 365. Remarke, isi, Sheikh Abdullah Harari inn dir, ويح عمار, an braket, mem zafer ena li la. بالجر على الإضافة, li kontigne text la, li ale mem. Zot gagn li? Alor, dernie paragraf la, deziem lalinn, وهذا صريح في بغي طائفة معاوية الذين قتلوا عمارا في وقعة صفين وأن الحق مع علي وهو من الإخبار بالمغيبات. Isi, met من الأخبار, bann informasion, bien, sa se, enn, nou dir akhbar, bann informasion, ikhbar, se aksion de informe. Ay? وهو من الإخبار بالمغيبات oubien بالمغيبات. Sa text la, li sorti dan liv kisannla? Faidul Qadir sa. Allama Manawi, Allama Abdul Rauf Munawi inn dir sa, molvi sab pe pas sa pou Sheikh Abdullah Harari, apre li gagn toupe pou tir enn konklizion ki vwala bann Ahbash inn deklar Hazrat Amir Muawiya parmi bann rebel. Me zame Ahbash inn dir sa. Allama Abdul Rauf Munawi ki dir sa. Ay, alor, molvi sab ki ti bizin ekrir? Li ti bizin ekrir, vwala, Allama Abdul Rauf Al-Munawi, li finn klasifie Hazrat Amir Muawiya parmi bann rebel, li ti bizin dir sa. Pa sa ki li'nn dir, li pas sa lor latet Sheikh Abdullah Harari. E dayer, lao li'nn fini kondann limem la, parski li ve dir ki Rasoulullah inn dir sa, apre li dir, vwala bann Ahbash. Sa nou molvi sa. Li pe fer, kouma apel sa, lotopsi. Li pou fer lotopsi sa. Ki rezilta sa pou done? Mwa, mo dir, molvi sab, nek dir mwa, jaiz sa, sa liv ki ena sa mansonz la ladan, jaiz pou ekrir, jaiz pou propaze, nek donn mwa enn fatwa. Nek donn mwa enn fatwa, jaiz seki zot pe fer la, jaiz. Nek donn mwa enn fatwa. Seki ena sa mansonz la, li jaiz. Kiksoz ki Sheikh Abdullah Harari pe site depi dan liv enn gran alim, zot pe pas sa lor latet Sheikh Abdullah Harari, zot pe kondann Sheikh Abdullah Al-Ali, inpe parey kouma, sipoze dime, mo pran enn fraz depi dan liv Ala Hazrat, mo dir Ala Hazrat inn dir sa, mo met li la. Mo dir Ala Hazrat inn dir sa. Enn dimoun vini, li pa al dir Ala Hazrat inn dir sa, li dir Kali Mansour inn dir sa. Li pe kondann mwa la, li. Me kan mo'nn prouve ki vwala, pa mwa ki'nn dir sa, se Ala Hazrat ki'nn dir sa. Me fatwa la sanze. Ou'nn donn fatwa mwa, mo an deor Sunnah Jamaat mwa, mo pe montre ou ki Ala Hazrat inn dir. Alor mo dir, me donn fatwa kont Ala Hazrat osi. Par erer, ou dir mwa sa, Sheikh Abdullah Al-Ali inn dir sa. Mo pe montre ou pa Sheikh Abdullah Al-Ali inn dir sa, se Allama Abdul Raouf Al-Munawi inn dir sa. Donn sa fatwa ki ou'nn done kont Sheikh Abdullah Al-Ali, donn samem fatwa kont Allama Abdul Raouf Munawi. Donn fatwa la. E mo poz mo kestion ankor, nek donn mwa enn referans, sa kalite liv la, li jaiz. Si enn Wahabi ti fer sa la, li ti donn fatwa, Wahabi sa, manter sa, li dan gumrah, gustakh sa, be twa, lor nom Sunnah Jamaat, to'nn fer sa la, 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 la. Jaiz? Li vinn jaiz? Kouma li vinn jaiz? Dir mwa sa. Amenn ninport ki mufti, dir li donn mwa enn fatwa jaiz. Seki sa dimoun la inn fer la la, nek dir mwa inn jaiz. Nou pe fer boufon. Kontigne. Paz 13, remarke anba. Paz 13, nou gagn la. Molvi Sab Soli. Paz 13, nimero 5, sinkiem argiman. Sa se sinkiem argiman kont Sheikh Abdullah Al-Ali. Li dir, gro tit, fabrike e ignoran. Fabrike e ignoran. Ki li anvi dir par sa? Alor, li donn nou referans paz 67. Alor, ouver Sheikh Abdullah Al-Ali so liv ki mo'nn donn zot fotokopi la, la. Koumsa, alor la. Alor, donn boukou, li dir mwa paz 67. Vwala. Sannla nou met lor tablo. Sannla bizin met lor tablo. Sa bann liv la, sa bann liv la ki sertin jahil pe dir enn gran travay fer. Subhanallah. Gran travay. Enn travay nob. Pe apel sa enn travay nob. Fini sa? Isi, si sa text la, la, depi dan liv de Sheikh Abdullah Al-Ghani, paz 67, alor normalman, li ti bizin tradwir, oubien li tir bann pwin inportan depi dan sa paragraf la, ki li pe trete. Alor, li tourn paz, li dir, plizier hadis ki finn existe dan faver Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu anhu, li pa dakor. Li la kisannla? Sheikh Abdullah Al-Ghani. An dot mo, li anvi dir, plizier hadis ki finn existe dan faver Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu anhu, li, setadir Sheikh Abdullah Al-Ghani, pa dakor. E li gagn pou dir, e li gagn pou dir, setadir Sheikh Abdullah Al-Ghani gagn pou dir ki tou se hadis finn fabrike. Tou se hadis finn fabrike. Kelkenn finn oubliye demann li trwa baton oubien trwa baton se fabrikasion. Ki li anvi dir sa la? Mo pena okenn diksioner. Kelkenn finn oubliye demann li trwa baton oubien trwa baton se fabrikasion. Subhanallah. Nara takbir. Nara risalat. Islam zinda. Subhanallah. Apre, ki li dir? E finalman, li, li la kisannla? Sheikh Abdullah Al-Ghani. Finalman, li dir, se bann jahil ignoran ki raport hadis fabrike. Se bann jahil ignoran ki raport hadis fabrike, setadir selwi ki krwar dan hadis valer de Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu anhu, li enn ignoran. Li enn ignoran. Kisannla ki pe dir tousala? Li met sa lor latet Sheikh Abdullah Al-Ghani. Ki Sheikh Abdullah Al-Ghani dir? Qultu. Sheikh Abdullah Al-Ghani dir, qultu, mwa mo dir. Wa qawluhu, so parol, so fraz. Savedir li pe sit kikenn so fraz. Alor, so fraz la, se sa, li met li an gime la. So parol, laysa fiha ma yasih. Laysa fiha ma yasih. Se pa parol Sheikh Abdullah Al-Ghani, se parol enn lot alim. Se parol enn lot alim. E si nou lir liv la bien, nou pou trouve sa, se parol Ibn Hajar Asqalani. Ibn Hajar Asqalani, sa. Kot sa li dir sa? Dan Fathul Bari. Dan Fathul Bari, Hafiz Ibn Hajar Asqalani dir sa fraz la. Laysa fiha ma yasih. Alor, laysa fiha ma yasih, kan nou tradwir li, vedir, pena ladan, setadir lor sa size la, seki otantik. Literalman, vedir seki otantik. Alor, Sheikh Abdullah Al-Ghani, li, li pe dir, ma'nahu, sa fraz la, la, sa fraz ki Hafiz Ibn Hajar Asqalani inn dir la, so signifikasion se, laysa fiha ma huwa sahih wala hasan. Savedir isi, le mo ma yasih la, li pa pe dir zis sahih, li pe inklir hasan osi. Sheikh Abdullah Al-Ghani, so resers pe dir sa, ki kan Ibn Hajar Asqalani li dir, laysa fiha ma yasihhu, li pa pe koz selman sahih, me li pe koz sahih ek hasan toulede. Kifer? Parski ti ena enn zamana kot hadis pa ti ankor divize an trwa kategori, sahih, hasan, daif, pa ti ankor divize. Ti nek met mardud oubien maqboul. Pli tar ki, kan finn ena sistem sanad inn vini, lerla ki ena enn klas hadis. Sertin bann oulama zot dir Imam Tirmizi, li premie dimoun ki inn klas li an trwa. Sinon, avan sa, hadis ti met dan de bwat, mardud, maqboul. Alor, sa lepok ki pa ti ankor klas an trwa, alor ena boukou bann hadis hasan ti pe met ansam. Konpran? Ti pe met ansam. Lakoz sa, Sheikh Abdullah Al-Ghani pe dir, li pa pe koz zis sahih kouma nou pe konpran li aster la. Parski pou sa lepok la, sahih ek hasan ti ansam. Apre li dir, wa laysa kama idda'a ba'dul ad'iya, e li napa kouma sertin pe pretann, Annahu lam yanfi an yakuna fiha hasan. Ki sa parol la, setadir, an Esayi, konpran bien. Sheikh Abdullah, Sheikh Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani dir, lor sa size la, pena hadis ki sahih, literalman. Alor, li, li pe dir ki kan li pe dir yasihhu la, li pa zis sahih, li inkli hasan osi. Alor, sertin bann dimoun, zot amenn enn pwin defans, zot dir ki Ibn Hajar Al-Asqalani, li dir ki pena hadis sahih lor sa size la, me seki ve dir, li pa'nn dir ki pena hadis hasan. Li dir zis hadis sahih ki pena. Li pa'nn dir ki pena hadis hasan. Alor, Sheikh Abdullah Halabi pe dir ki non, kan li pe dir ma yasihhu la, li inkli sahih ek hasan toulede, li pa parey kouma seki bann dimoun pe dir ki Sheikh Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, li pa inkli hasan ladan. Savedir hasan li met andeor, hasan ena. Alor, ki li dir Sheikh Abdullah Halabi, wa hadha, savedir sa parol ki li pe dir la, la, la yaquluhu mutamarris. Mutamarris. Ki vedir mutamarris? Mo donn zot enn papie diksioner. Zot pou trouv lor paz Enn paz mo krwar inn esape ladan. Enn paz ki inn esape ladan. Alor, lemo mutamarris dan diksioner mem, dan diksioner, li dir ou, enn dimoun ki ena metriz dan enn domenn. Alor, Sheikh Abdullah Halabi pe dir, si enn dimoun ena metriz dan domenn hadis, li konpran sistem hadis bien, alor, li pa pou dir enn parol koumsa. Kisannla ki pou dir sa? Illa jahilun bi sina'atil hadith. Exsepte enn dimoun, kan li pe dir jahil, ki ve dir isi jahil? Jahil pa ve dir seki nou, nou pe dir jahil sovaz. Pa ve dir sa la. Li ve dir jahil, ve dir selwi ki pa kone. Exsepte selwi ki pa konn sina'a al-hadith. Molvi sab, li pran jahil isi, ignoran. Me si enn dimoun dir koumsa, get sa, mwa, parfwa souvan ena dan let, ou pa'nn pey magazin, ou pa'nn pey tel zafer, bann la avoy enn let, anba li met enn not, li dir, "If payment has been made on tel zafer, please ignore." Ki li dir, li dir twa ignoran? Li dir twa ignoran? Molvi sab inn konpran sa la. Alor isi, li pe dir ou jahil, pa pe dir ou jahil kouma nou servi pou maltret enn dimoun, non. Li pe dir ou selwi ki pa kone. Ki li pa kone la? Li pa konn sina'a. Molvi sab, kouma dir, inn lake. Mo dir bien, molvi sab inn lake. Pa pe konpran sina'a la, ki ve dir sa. Li inn al konpran sina'a, sa rod dan diksioner. Li al rod dan diksioner, alor, dan diksioner, li al rod dan diksioner franse. Dan diksioner franse, laba, inn mete sina'a, ve dir fabrication. Konpran? Dan diksioner franse, molvi sab inn al gagn sa. Fabrication. Alor, li get dan diksioner, alor li mete fabrication. Isi, li met jahil, ignoran. Alor, molvi sab dir kouma la, li dir bann dimoun ki krwar dan bann hadis ki koz konsernan Sheikh Abi Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, sa se bann jahil, e li pe koz raporte la. Bann dimoun ki raport hadis lor Hazrat Abi Muawiya radiyallahu anhu, sa se bann jahil, ignoran e bann ki fabrik hadis. Bann ignoran ki fabrik hadis. Sa molvi sa. Se kouma dir pou konpran Koran ek hadis avek diksioner, mo dimann mwa molvi sab ki ti al fou dan Pakistan set bann ane. Ay, pran diksioner, ouver Koran, get so bann mo Arab, ay, nou fini konn Koran, nou fini konn hadis. Li pa'nn konpran mem. Si li ti pran diksioner la osi, laba, kan li met sina'a, avan sina'a, li met art. Konpran? Li servi lemo metie. Alor, Sheikh Abdullah Halabi pe dir, enn dimoun ki ena enn komann dan sa letid hadis la, li pa pou dir enn parol koumsa. Wi, exsepte enn dimoun ki pa konn lar de hadis. Oubien li pa konn sa metie, oubien an angle, mo donn enn papie, enn diksioner an angle, get ki li mete ladan. Si ena paz 526, angle la, la. Si ena, donk, ou trouve trwa dernie paragraf la. Sina'a, li mete plural, sina'a. Sana'i, li met art, skill, occupation, vocation, calling, business, profession, handicraft, trade, craft, li met tou sa. Alor, franse la, li pa donn tou sa la, franse la, li met art, li met metie, li met fabrikasion. Alor, Molvi Sab, li trouv fabrikasion, li konpran fabrikasion vedir invante. Forge hadith, right? Invant hadith. Me pa sa ki li ve dir, Molvi Sab. Molvi Sab, pa sa ki li ve dir. Li ve dir, jahilun bi sina'atil hadith, ve dir sa dimoun la, li napa konn sistem, mekanism, oubien fonksionnman hadith, sa ki li ve dir la. Molvi Sab, padha karo. Mutale mein wusat paida karo. Si ou dir mwa, mo donn zot enn papie, An-Nukat. An-Nukat ala kitab Ibn Salah. Molvi Sab, padha kare. Molvi Sab, padha karo. Ye dekhen. Aiye, aye, padha liye. Se banane pou nanye, ou dan Pakistan, ou ti bizin asiz la. Ou ti bizin asiz la. Alor, get ki li mete ladan, paz 111. Premie volim, sa, paz 111. Get sa paragraf omilie la, la. ثم أضاف الحافظ ما قاله ابن حبان: لم أر على أديم الأرض من كان يحسن صناعة الحديث. Se enn term ki muhaddis servi sa, Sheikh Abdullah Haddad inn servi sa avek ou, ou pa pe konpran. Molvi Sab pa vinn molvi koumsa. Ilm pa gagne koumsa. Sheikh Abdullah Haddad pe dir, sa dimoun ki pou dir sa la, seki ve dir li enn dimoun ki pa konn sistem oubien fonksionnman, mekanism di hadith. Mo pe demann Molvi Sab, donn mwa enn fatwa, seki ou'nn fer la la, jaiz seki ou'nn fer la la. Kouma ou apel sa? Erer, ou apel sa enn mansonz, ou apel sa enn trisri, ou apel sa ipokrizi, kouma ou apel sa? Seki ou dir mwa, mo pou aksepte ou fatwa mwa. Nek donn mwa fatwa la. Kouma ou apel sa? Eski jaiz ekrir sa, pibliye, donn kado, depans larzan deryer sa, jaiz? Nek donn mwa fatwa, Molvi Sab, nek dir mwa seki ou'nn fer la la. Jaiz, nek dir mwa sa. Met li an ekri selman. Met li an ekri, seki ou'nn ekrir la la, li jaiz, ena sawab ladan. E nou gagn drwa propaz sa, nou gagn drwa lir sa, nou gagn drwa ansegn sa. Molvi Sab, mo pe dir ou, met li an ekri, seki ou'nn fer la, li jaiz. Seki ou'nn fer la, nek dir mwa shariat ki dir lor la. Mo pe dir de la la la. Inshallah, 50 paz. 50 paz, kom repons pou 16 paz. 50 paz kom repons pou 16 paz. Inn koz manti. Inn koz manti enn deryer lot. Kan li pe dir, vwala, bann Ahbash pe dir, Amir Muawiya donn servi term baghi, donn servi term bughat, rebel. Ou dir mwa, Sheikh Abdullah Haddad inn dir sa, be mo dir ou, dan Sharh Sahih Muslim, Imam Nawawi inn servi sa, ki ou dir mwa lor la? Mo dir ou, dan Fathul Bari, Hafiz Ibn Hajar Asqalani inn servi sa, ki ou dir mwa lor la? Dan Faizul Qadir, mo dir ou, Allama Abdul Raouf Al-Munawi inn servi sa, ki ou dir mwa? Mo dir ou, dan Al-Ghunya fi Usul ad-Din, enn Al-Ghunya fi Usul, kan li gagn so wafat, li gagn so wafat petet lane 400 Hijri sa. Lane 400 Hijri, li ekrir sa. Mo pena li avek mwa la, sinon mo ti pou donn zot sa. Dan Al-Awasim min Al-Qawasim, li ekrir sa. Allama Qurtubi, dan At-Tazkira, li ekrir sa. E sa, mo dir ou, ena par douzenn bann oulama inn ekrir sa. Me kifer ou dir mwa Sheikh Abdullah Haddad ki'nn dir sa? Me sa fatwa ki ou pe done kont Sheikh Abdullah Haddad, eski li pa aplike lor sa bann oulama ki mo'nn site la la la? Kifer li pa aplike? Dir mwa, kifer? Mwa, mo anvi konpran sa. Ninport ki moufti, ninport ki molvi, nek fer li, fer mwa konpran sa, ki vwala, selwi ki dir, selwi ki servi term Bari oubien Borad pou Hazrat Amir Muawiya e se group, alor, li pa Sunni sa, Sheikh Abdullah Harari dir sa, li pa Sunni, alor mo kestion se, eski li pa aplike lor sa bann la? Si li pa aplike, nek donn mwa enn rezon kifer li pa aplike lor sa bann la, li aplike zis lor Sheikh Abdullah Harari. Nek donn mwa sa, donn mwa sa repons la, Molvi Sahab, donn mwa repons la. Alor, sa piblik la pe gagn anbete. Li met karakter sispe. والحاصل أن الذي يظن أن كل فرد من أفراد الصحابة تقي ولي. Ki li fer la? Li dir, li ekrir a selwi ki krwar ki sak enn manm de sahaba pie e sin, alor li pena informasion karakter e manier ki sannla finn fer kamarad avek Sayyidina Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Inkrwayab. Ankor pe kalkile si Sunni servi tel lang oubien non. Swadizan Sheikh Abdullah Harari inn dir, ki si enn dimoun dir parmi bann sahaba, tou sahaba sete taqi, sete wali, alor sa dimoun la, koumadir, li pa konn lavi bann sahaba. Alor, li servi sa, li ena enn langaz pou dir sa. Molvi Sahab, ou napa konpran mem lemo taqi ki vedir. Ou konpran taqi, me dan nou tou mo taqi pa legal, bay. Pa sa taqi la, Molvi Sahab. Molvi Sahab, pa sa taqi la. Al get enn tigit ki Nabi Karim inn dir lemo taqi. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li explik lemo taqiya dan Koran, inn pare. Allah so Rasoul dir, pena okenn insan lor later me ki li kapav arive komet enn gouna, exsepte Hazrat Yahya ibn Zakariya radiyallahu anhu, alayhi salam, parski li tousel pa'nn fer gouna zame, e zame li ena lintansion komet enn gouna. Alor, lemo taqi, selon explikasion Nabi Karim, taqi vedir selwi ki pa'nn komet gouna zame. Alor, Sheikh Abdullah Harari pe oule fer konpran ki et enn sahabi pa oule dir ki dimoun la li napa komet gouna. Kapav arive li komet gouna. Kapav arive. Kapav arive li komet gouna. Wi, parmi bann sahaba, ena boukou. Akoz sa ki Koran inn koz, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Apre, li dir, فمنهم ظالم لنفسه. Apre, ومنهم مقتصد. Apre, ومنهم سابق بالخيرات. Inn diviz bann la an trwa. Savedir, parmi bann sahaba, mem si enn sahabi arive komet enn gouna, li res enn sahabi, so daraja res gran. Lerla ou trouv Sahih Muslim, ena enn hadis kot enn sahabi ti komet adilter. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer lapid li, Hazrat Ma'iz radiyallahu anhu. Ti ena enn sahabi, li ti bwar, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti aplik lalwa shariat lor li dan Sahih al-Bukhari. Alor koumsa, ena boukou bann ka. Alor kan nou dir taqi isi, li pa vedir li pa muttaqi, me li ena anvi dir sa taqi ki Nabi Karim inn dir, selwi ki pa komet gouna zame. Sa ki Sheikh Abdullah Harari pe dir la. Hazrat Abdullah ibn Abbas inn explik sa mem. Nabi Karim inn explik sa mem. E ena boukou referans, inshallah, dan liv la, pe gagn Molvi Sahab, teyar, hein. 50 paz la pe vini, e mo pe demann Molvi Sahab, reponn mwa a la limier de Koran e Hadis. Sinon, arete koz manti pou blam Sheikh Abdullah Harari. Okontrer, Molvi Sahab, seki ou pa'nn aprann set bann ane dan Pakistan, ou lir Sheikh Abdullah Harari so liv, ou pou al aprann. Ilm pa gagn koumsa sa. Ilm pa gagn koumsa. Fer beadbi bann oulama, bann muhaddis. Ou panse ou pou benefisie avek ilm, pa pou benefisie avek ilm, ou pa'nn konpran. Ou pe lir liv la, ou pa pe konpran an arab. Dir mwa enn dimoun ki pe lir liv an arab, li pa pe konpran, li servi diksioner, li fini trouv enn tradiksion, fabrikasion, li pran sa, li met sa la, sa dimoun la pe lev latet kont Sheikh Abdullah. Subhanallah. Subhanallah. Din ka kam ho raha hai, subhanallah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.